Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 8, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng hmunhia davawknak a sosang. Mizoram CM in Joshua Van a lungawipi. Kali khuapi veng sarih ah hrilawknak an tuah thei lo ding. NUG in acozah pawl kom an remfel. Thailand le Cambodia an kap aw ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng hmunhia davawknak a sosang. Chin ramkulh Falam peng sung hmunhia hmunram nor in ralhmaisial ralhrang le Chin dothlengnak sualtu karlak ah nasa takin davawknak a suak. Falam khuapi pantu ralhrang le Chin dothlengnak sualtu karlak ih davawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun weiṭhual vanzam thawn pehzom rori in bom in thlak, tiah hmunram um mipi le Chin dothlengnak sualtu ralhmai thuthang cun December ni 8 zinglam ah an sim. Ralhmai thuthang hrampi pawl ih an sim dan vek a si le mizan December ni 7 zinglam ihsin December ni 8 zinglam nai 10 tiangah Chin ramkulh Falam khuapi la sal dingin hmunram nor ralhrang ralhmaisialtu pawl le Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap karlak ah Falam peng hmun hnih rori ah davawknak a suak. Kap hnih karlak davawknak a sosang zet. Falam khuapi pantu ralhrang kan rat donak ih ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun weiṭhual vanzam thawn bom in thlak vekin Falam peng Rihkhawdar khuapi kiangkap khalah helicopter pakhat thawn tlunvan boruak ihsin hliakhlainak an tuah rero tiah kan thei. Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Falam peng hmunhia nasa takin kan do. Wibula khuapi in Falam khuapi pantu ralhrang le Taingen in Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu kannih Chin dothlengnak sualtu pawl in kan rak kham ruangah Falam peng hmunhia ralhrang davawknak kan fehpi. Kap hnih karlak davawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam tuk ih ralhrang pawl cun weiṭhual vanzam thawn bom in thlak. Ralhrang pawl hin vanzam thawn operation an fehpi tikah kannih Chin dothlengnak sualtu hrangah cun a ol lo zet. December ni 7 le ni 8 sun ih ralhrang davawknak kan fehpimi ah kannih lam cu Pathian kilhimnak in nunnak liamtu le hriamhma ah kan um lo. Ralhrang pawl cun raldonak vanzam siseh, weiṭhual pawl thawn bom in thlak rero nain kannih Chin dothlengnak sualtu pawl dungsip kan tum lo. A cang thei tawkin ralhrang davawknak kan fehpi vivo ding. Taingen in Falam khuapi lam ih hmunram nor ralhrang pawl cu tufang ah Chin dothlengnak sualtu pawl umnak Bualkhua an thleng zo ih, cuvekin Wibula khuapi in Falam khuapi pantu ralhrang pawl khal Falam peng Sumhrang khua kiangkap an thleng thluh zo, tiah Chin dothlengnak sualtu ralhmai thuthang cun an sim. Zokhawthar khuami pakhat cun December ni 8 zinglam nai 10 hrawngah Rihkhawdar khuapi Ṭio khuamawi kiangkap ah ralhrang pawl ih helicopter pakhat a her kual rero. Cuih helicopter cu Mizoram lam ihsin a rung zammi sisehla a awm ang. India helicopter maw a si, a si lo le ralhrang helicopter timi cu kan thei fiang lo. Tlunvan boruak sang zetin a zam. Caan tawkfang tlunvan boruak in hliakhlainak a tuah, tiah Zokhawthar um tualsungmi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Falam peng sungah nitin rori in davawknak a suak. Cuih davawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam tuk ruangah December ni 7 le ni 8 sun lawngah ralhrang pawl cun weiṭhual vanzam thawn bom 70 tlun an thlak, tiah hmunram um mipi le ralhmai thuthang cun an sim. Hi thu ah khalam unau Salai William Hlawn Ceu cun amai Facebook camhai parah hitin a tarlang. Ralhmai hmun in Falam khuapi pantu ralhrang pawl dinhmun. Wibula in Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Zomual khuasung an thleng zo. Hrekkhat cu Lenhai khua a thlengmi khal an um. Zomual khua in Lenhai ah, Lenhai in Mangkeng khua an luhcilh ding ih, cutin Lungra a si lo le Lungpi an hun luhcilh dingin a lang. Cuvekin Taingen in Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Valung khua in Khuangmual khua ah, Phaizawl khua in Bual khua ah, cutin Khuangli in Surbung an hun luhcilh dingin a lang. Valung in Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Phaizawl khua an thleng thluh zo, tiah khalam unau Salai William Hlawn Ceu cun amai Facebook camhai parah a tlunlam vekin a tarlang. Mizoram CM in Joshua Van a lungawipi. India ram Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun UFC 323 flyweight champion thar Zohnahthlak tlangval Joshua Van, Mizoram mipi pawl in kan lungawinak na hnenah kan lo hlan. Na sulhnu ropi tak pawl cu ziangtik hmanah kan hngilh thei dah lo ding. Na fehnak ding zalam tluan ah duhsaknak sang bik kan lo hlan a si, tiin India ram Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun amai social media camhai parah a lungawinak a langter. Cuvekin Chinland Council khal in Joshua Van hnenah upatnak ca an kuat. Leitlun mipi pawl ih uar zetmi Ultimate Fighter Champion, UFC ti kawhmi MMA puaipi cu America ram Nevada ramkulh Las Vegas khuapi ah December ni 7 sun ih an tuahmi flyweight taikhap cawknak ah Myanmar ram suak Chin fighter Joshua Van cun Brazil rammi Alexandre Pantoja cu second sungah technical knockout, TKO in a neh. Leitlun champion taikhap phu zet ih a ngahmi parah Chinland Council cun lungawinak kan langter duh a si. Joshua Van the Fearless Van hi leitlun ah a pahnihnak nauta bik champion a si tlunah Asia ram pumhuap ah a hmaisa bik mipa champion ngahtu in thuanthu mawi zet ngantu a si. Joshua Van ih dungsip duh lonak, a zuamnak, a thinlung pacannak, a tumruhnak, a innsang parah duhdawtnak a langtermi, zawnruahnak le nu le pa ih lungawi zawng a tuahmi pawl hi hmailam ṭhangthar no nawn pawl hrangah thlun ding tlak le cawn ding tlak rori a si. Hmailam caan ih mi a sual vivo lai dingmi khalah nehnak hmu vivo dingin duhsaknak kan lo hlan a si, tiin Chinland Council cun an lungawinak an langter. Kali khuapi veng sarih ah hrilawknak an tuah thei lo ding. Sakai ramṭhen Kali khuapi dunglam, nitlaknak lam veng ih Chinmi tam zet umnak veng pasarih sungah hrilawknak tuah thei ding dinhmun kan si lo ruangah a ṭum khatnak hrang hrilawknak kan tuah lo ding a si, tiin thuneihnak latu ralhrang council pawl ih hriltlimmi Union Election Commission cun thusuah an tuah. Veng 20 a ummi Kali khuapi sungah Tahan, Sanmyo, Ṭawngphila, Ṭawngzalat, Cutawngpin, Hlaitaya le Myohla veng sungah hrilawknak tuah thei dinhmun kan si lo, tiin ralhrang hriltlimmi Election Commission pawl cun puhmaw a phunphun hmangin thusuah an tuah. Ralhrang pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun ih an thawh dingmi a ṭhenkhatnak hrilawknak a ni a nai vivo ruangah tuvekin thusuah an tuahmi a si ih, a ṭhenhnihnak hrilawknak cu 2026 kum January ni 11 sun ih an thawh sal ding thu ralhrang Election Commission lam cun an sim. Sakai ramṭhen Kali khuapi sung ih mipi pawl dinhmun in ralhrang pawl ih a lem hrilawknak dokalh dingah le ralhrang tuahmi hrilawknak ah vote pe lo dingin duhphorhnak nasa takin an tuah vekin hrilawknak ih vote petu pawl cu a ṭul dan vek ih zir in an parah hremnak kan pe ding a si, tiin ralrinnak an pek thu democracy ngah theinak ding ih cangvainak tuahtu pawl cun an sim. NUG in acozah pawlkom an remfel sal. National Unity Government, NUG, cu felfai zetin acozah pawlkom thar kan din sal a si, tiin Union Hluttaw Committee, CRPH, cun December ni 8 sun ah thusuah an tuah. Acozah pawlkom sungah tufang ih hnaṭuantu hlun minung tam zet an tel ih, ministry hmunpi hnaṭuan hrekkhat an pek. Minister le deputy minister hrekkhat pawl khal an hnaṭuan an thleng. NUG sin hnaṭuan suak Dr. Sasa, U Thin Lin Aung, Daw Khin Mah Mah Mui, Mah Ih Tin Za Mawng, Daw Naw Su Zan Na Hla Hla Su telin minister le deputy minister hrekkhat pawl cu an tel nawn lo. 2020 kum general hrilawknak ah mipi pawl ih pekmi theihnak hmangin federal democracy thutiamkamnak vekin acozah pawlkom kan remfel salmi a si, tiah CRPH cun an thusuahmi sungah an langter. Dr. Sasa ih hohami hmun tinkim komkhawm ih hnaṭuannak hmunpi, sumpai le luannak hmunpi, pehtlaih awknak hmunpi, nunau nauhak thawn a pehpar awmi ministry hmunpi tin kom aw in zaten department pali an tel nawn lo. CRPH ih an thusuahmi sungah cun acozah pawlkom sung ih President U Win Myint, rampi pehtlaitu Ambassador Daw Aung San Suu Kyi pawl an tel ih, caan karlak President dinhmun in Duwa Lashi La hriltlin a si. U Yi Mun, Dr. Zin Ma Aung, Dr. Win Myint Aye, U Aung Myo Min, U Su Tu Ya Chum pawl telin minister hrekkhat pawl cun anmah ih hnaṭuan kir an ṭuan sal. Fimthiamnak le lehpannak minister hmunpi in ṭuanvo latu dingah Dr. Zaw Win Su cu Union Ministry sung ih Union Minister si dingah a hnaṭuan khaisan a si. Harhdamnak hmunpi Union Minister dinhmun in Dr. Sui Pung, fimzirnak hmunpi Union Minister J. Thuai Pam pawl an si. Fimthiamnak hmunpi Dr. Saing Khaing Myo Thun le hmun tinkim komkhawm pehtlaih awknak hmunpi ah Deputy Minister ih hnaṭuantu ding U David Kun Maung pawl cu ramdang pehtlaihnak hmunpi Deputy Minister dinhmun in an sinak thleng a si. Hnaṭuannak hmunpi, milai tuamhlawm awknak, hnaṭuannak le minung nunnak ruatin bomnak hmunpi minister tin pawlkom din a si ih, Dr. Win Myint Aye cu milai zawnruahnak thawn bomnak le kiangkap harsatnak tongtu pawl hnen ih bomnak hmunpi tin Union Minister dinhmun in a sinak ṭuanvo dinhmun pek a si. Hnaṭuannak hmunpi Deputy Minister U Kyaw Ni cun Home Affairs le Immigration hmunpi ih department dinhmun in ṭuanvo pek a si, tiah CRPH cun an tarlang. Thailand le Cambodia an kap aw. Ramri thu ih ṭongkam elawknak le buainak ruangah Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah December ni 7 sun ihsin thawk ram hnih karlak ah doawknak a suak ih, December ni 8 zing lamah Cambodia ralkap pawl umhmun khuarnak pakhat cu Thailand van ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak, tiah Cambodia thuthang cun an phuang. A liamcia December ni 6 zan lam nai 10 hrawngah ramri kiangah Cambodia ralkap pawl in operation an fehpi ih ralthuampi le San a hmanmi ralthuam pawl an timtuah hnu December ni 7 zan lamah Cambodia ram cun Thailand ram lamah nasa takin ralthuampi pawl an kap. Thailand ralkap pawl in Cambodia ram lamah nasa takin ralthuampi an kah ve ruangah ram hnih karlak ah nasa takin do awknak a suak. Ram hnih karlak ih lungrualnak le hmuhthiam awk lonak a um hnu ah Thailand van ralkap pawl in December ni 8 zing lamah raldonak vanzam siseh, BM-21 rocket thawn nasa takin an kap. Cambodia ram pawl in Thailand ram ih ralthuampi an kahmi ah Thailand ralkap pakhat thi, minung pali pawl in hriamhma an ngah. Thailand van ralkap pawl khal in December ni 8 zing lamah Cambodia ralkap pawl umhmun khuarnak pakhat cu F-16 raldonak vanzam thawn bom an thlak. Thailand van ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Cambodia lam mithi le hriamhma ngah an um maw um lo ti theih a si lo nain tuihsun ni tiang ramri ah ralthuampi thawn khat le khat nasa takin an kap aw. Ramri thu ih buainak le ṭongkam el awknak ruangah Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah do awknak a rak suak dah zo. Asinain President Donald Trump ih tawlrelnak in Malaysia rualremnak le kahcawlnak an rak tuah. Asinain kan dung naite ramri hmun pakhat ah Cambodia rammi pawl in palpuah bom tampi an phum sal ciamco ruangah ram hnih karlak ah do awknak a suak sal lala. Cuih hnu President Donald Trump in ram hnih hruaitu palai pawl cu phone thawn a bia ih rualremnak tuah dingin a forhfial. Cuih remdaihnak le kahcawlnak cu caan tawkfang an kirhim thei nain December ni 7 zing lam ihsin Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah do awknak a suak sal. Tuih 2005 kum sung ramri thu ih do awknak ruangah Thailand le Cambodia ram hnih karlak do awknak kiang ih um mipi pawl cu pawisuak in hmun dang ah an rak ṭhawnter thluh. Cuih hnu in ramri kiang ah ram hnih ralkap pawl cu nitin rori in an duty tiah AFP cun an tarlang. Hi thu ah Malaysia ram Prime Minister cun tuvekin ram hnih karlak ih buainak le do awknak a suak salmi parah kan thin a nuam lo zet. Ram hnih hruaitu dinhmun in hi buainak pawl a ranglam in an colhter a ṭul. Ram hnih karlak ih lungrualnak le remdaihnak nan neih zaang lo asile tuihlan ah khin ramri thu ah do awknak a sosang sinsin thei. Remdaihnak le kahcawlnak hrang lungkimnak a tuah zotu Thailand le Cambodia ram hnih dinhmun in tuvekin a thar thaw in an do awk salmi parah kan thin a phang zet ih kan thin a nuam lo zet. Ram hnih hruaitu pawl dinhmun in nan thinsaunak nan langter veve a ṭul. Camkhat thil thu nan thinlung nan control thei lo asile nanmah ram hnih lawng si loin ram veng hlian tiang buainak a suak thei. Cutin ramri thu men ah rampi karlak ah buainak le do awknak a suak thei. Nan ram hnih in tuihlan nan neihmi thinsaunak nan kilhim a ṭul. Nan ruahsannak a sang bik in nan ret a ṭul. Nan hmuhtonmi a dik vekin kahcawlnak hrang lungkimnak nan tuahmi parah rinum zetin nan um a ṭul. Hi remdaihnak le kahcawlnak hi nanmah ram hnih lungkimnak men nan tuahmi a si lo. Theihpitu dingah Malaysia Prime Minister siseh, America President khal in kan lo theihpi ih lungkimnak hminkhen kan rak tuah. Ram hnih karlak ih buainak le do awknak a sosang vivo asile kahcawlnak hrang nanmah a lo lungkimpitu Malaysia le America ziang nan siar lo thawn a bang aw ding. Curuangah hi buainak le do awknak a ranglam in cinfelnak tuah dingin Thailand le Cambodia ram hnih hruaitu pawl hnenah nasa takin ka lo forhfial duh ngaingai a si, tiin Malaysia Prime Minister cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.